Halo, kali ini saya akan membuat tutorial cara menginstal Nginx di MacBook Air. Selain instalasi Nginx, saya juga akan menginstal PHP dan MySQL serta SQLite untuk memudahkan dalam pengelolaan database MySQL-nya. Untuk menginstal aplikasi-aplikasi tersebut, kita gunakan Homebrew Package Manager. Cara menginstal Homebrew, pertama kita buka web Homebrew-nya brew.sh. Kemudian copy script instalasinya, buka terminal dengan cara menekan tombol command spasi dan ketik terminal. Pastekan ke terminal, tekan enter, masukkan password, tunggu instalasi sampai prosesnya selesai. Ini kita copy teksnya, pastekan dan enter. Ketikkan brew help untuk melihat perintah-perintah brew-nya. Oke, kemudian cara menginstal Nginx. Untuk menginstal Nginx, ketikkan brew install Nginx. Tunggu sampai prosesnya selesai. Ketik brew service start untuk memulai servisnya di Nginx. Sekarang buka browser dan ketikkan http localhost 2.80.80. Jika ada welcome page seperti ini, berarti instalasi Nginx-nya berhasil. Untuk melihat file konfigurasinya, ketikkan nginx-v. Terdapat banyak informasi di sini, termasuk lokasi file konfigurasinya, yaitu ada di opt homebrew etc/nginx. Di mana letak folder root servernya, yaitu ada di opt homebrew var www. Untuk memudahkan dalam mengakses folder tersebut, saya akan membuat symlink ke folder home. Caranya ketikkan ln-s opt homebrew var www spasi users, nama user kita /www, atau untuk lebih singkatnya pakai tilde untuk user directory. Coba sekarang kita edit index HTML-nya. Nginx ini kita ganti teksnya menjadi localhost. Coba refresh browsernya. Foldernya udah ada di sini ya. Jadi di user directory kita. Jadi kita akan lebih mudah mengaksesnya. Seperti kita perhatikan tadi bahwasanya port Nginx-nya yaitu 8080. Secara default memang Nginx kita menggunakan port 8080 supaya bisa dijalankan tanpa sudo. Saya mau mengubahnya menjadi port 80 supaya lebih simpel ya, tidak perlu mengetik portnya lagi di address bar. Caranya, pertama buka nginx.conf-nya di opt homebrew etc nginx dan nginx.conf. Scroll ke bawah, cari bagian listen 8080, ganti menjadi 80. Kemudian exit dengan tombol Ctrl X. Ketik Y untuk konfirmasi penyimpanan file. Kemudian jalankan Nginx menggunakan sudo nginx. Kembali buka browser, ketikkan localhost saja tanpa port. Oke, berhasil kan? Nah, sekarang kita bagaimana caranya membuat virtual host. Virtual host itu apa ya? Semacam host tambahan yang ada di localhost kita, tapi tetap di satu localhost atau satu server. Jadi maksudnya kita bisa menambah beberapa host dalam localhost kita atau domain lah. Kalau secara online-nya namanya domain. Caranya buat folder sites available dan sites enable di folder opt homebrew etc nginx dengan cara mkdir sites available dan dua kali mkdir sites enable. Kenapa ada dua? Apa bedanya sites available dengan sites enable? Sites enable itu isinya file virtual host yang di load Nginx nantinya atau yang aktif, sementara sites available menampung semua virtual host baik yang aktif maupun tidak.
Jadi kalau mau diaktifkan ya dilingkan saja ke set enable gitu. Kalau mau dinonaktifkan yang di set enable itu dihapus. Tapi masih ada backupnya di set available. Untuk memudahkan saya buka dari Finder aja, tekan Command Shift G untuk menuju folder tertentu. Ketikkan opt homebrew etc nginx. Cari nginx.com, kemudian edit dengan text editor. Saya pakai ini ya. Seleksi bagian server, kemudian cut atau cmd x. Scroll ke bawah, sebelum tutup kurung terakhir ini tambahkan include sets enable / bintang. Maksudnya kita akan mengincludekan semua konfigurasi yang ada di sets enable. Jangan lupa titik koma di akhir baris. Kemudian simpan filenya, buka file baru. Tekan Command V atau paste. Kemudian simpan di folder sets available. Beri nama default.conf. Klik save. Buka set available-nya. Ternyata salah. Ekstensi filenya ada txt-nya. Kita rename aja ya jadi default.conf tanpa txt. Buka kembali terminal, ketikkan ln spasi -s spasi opt homebrew etc nginx sets available default.conf spasi opt homebrew etc nginx sets enable, kemudian enter. Itu maksudnya dilingkan ya tadi ya, disimlinkkan dari sets available ke sets enable. Reload nginx nya. Oke. Sekarang buka browser, coba refresh lagi. Nah, halamannya masih terbuka kan seperti semula, padahal kita sudah memindahkan tadi konfigurasinya. Berarti tidak ada error dan kita berhasil. Oke, jika ingin membuat virtual host satu lagi, masuk ke set available, kopikan aja ini default.conf nya ke misalnya test.conf dengan cara perintah cp spasi default.conf spasi test.conf, enter. Edit test.conf nya menggunakan editor, misalnya nano. Bagian server name edit menjadi misalnya test.local, kemudian simpan, Ctrl X Y. Tambahkan hostnya ke etc host. Ini untuk hostnya ya, etc host itu di Windows juga ada sama ini. 127.0.0.1 itu mengarah ke test.local. Ini untuk domain ecek-eceknya ya. Ini supaya domain test lokal ini diarahkan ke IP localhost. Kemudian simpan. Buat symlink untuk tes lokal tadi ke sets enable supaya di load ketika nginx terbuka. Reload nginx-nya. Buka di browser, ketikkan test.local. Dadah. Terbuka localhost juga kan? Itu karena kita belum membuat folder spesifik untuk test.local tadi. Jadi masih mengarah ke folder root yang sama dengan defaultnya. Sekarang kita buka folder root khusus test.local. Caranya buka folder www, buat folder misalnya test.local.
buat file index HTML di situ. Isi filenya dengan teks, misalnya tes lokal. Kemudian save. Buka file konfigurasi test.conf menggunakan text editor. Pada bagian root, isi dengan opt homebrew var ww test.local sesuai dengan folder yang kita buat tadi, kemudian simpan. Reload Nginx-nya. Buka browsernya, ketikkan test.local atau refresh. Tada, sudah tertera tulisan test lokal di sini kan? Berarti berhasil. Kemudian kita akan menginstal PHP. Untuk menginstal PHP bisa menggunakan perintah brew install PHP. Tapi saya akan menggunakan repository PHP dari Sifamatur. Kelebihannya bisa menginstal PHP lebih dari satu versi. Untuk itu buka reponya di GitHub sifamatur/homebrew strip PHP. Copy tabnya. Pastekan di terminal. Saya akan menginstal PHP 74. Copy di sini. Paste lagi di terminal. Tunggu sampai prosesnya selesai. Kopikan path ini, paste, dan tekan enter. Copy juga ini untuk mengelingkan PHP dengan homebrew. Restart Nginx-nya, brew service restart Nginx. Sekarang masuk ke folder root dan bikin file baru bernama info.php. Isi filenya dengan fungsi php info untuk memastikan PHP-nya sudah jalan dan melihat informasi-informasinya. Buka browser, ketikkan test.local/info PHP. Oops, file not found. Apa ini? Buka www.conf-nya. Bagian user group ini ganti sesuaikan dengan user group di MacBook kita. Edit konfigurasi settings-nya. Bagian scripts ini diganti dengan variabelnya dokumen root. Restart lagi Nginx-nya. Buka browsernya. Oke, berhasil. Sekarang cara menginstal MySQL. Buka terminal. Ketikkan brew install MySQL. Bahasa Indonesianya MySQL. Jalankan MySQL d initialize explicit default for timestamp. Start MySQL-nya dengan MySQL.server start. Lihat apakah service-nya udah ada. Brew service list. Ternyata belum ada.
Kita start service-nya dengan brew service start MySQL. Jalankan MySQL Secure Installation untuk menambahkan beberapa security, termasuk merubah password root MySQL-nya. Jika sudah selesai, coba kita login ke MySQL dengan MySQL-u root min-p. Masukkan password yang kita set tadi ya, enter. Oke, berhasil. Coba tes cek database-nya. Berhasil kan? Nah, untuk memudahkan dalam memanage database MySQL, saya akan menggunakan SQL Ace. SQL Ace ini aplikasi di MacBook untuk database management ya, sebagai pengganti PHP-MyAdmin lah. Saya nggak suka PHP-MyAdmin, itu sangat berat dan susah mengedit-ngeditnya. Dan nggak powerful juga, saya malah lebih suka adminer malahan. Cari di Google aja SQL Ace. Akan diarahkan ke repo di GitHub-nya. Bagian rilis pastikan download versi yang terbaru ya, latest. Jika sudah terdownload, drag aja .app-nya ke folder application. Sekarang sudah terinstall dan bisa dicari dari Spotlight Search. Ketikkan SQL Ace, enter. Oke, terbuka. Ini ada beberapa pengaturan profilnya. Ketikkan nama, misalkan localhost. Ini host diisi dengan localhost. Username-nya root, password sesuaikan dengan password tadi. Klik test connection. Connection succeed, berarti berhasil. Klik connect. Oke, sekarang kita bisa menambah maupun menampilkan database dari MySQL di SQL Ace ini. Coba bikin database baru, misalnya my new database. Lihat di konsol MySQL. Tada, sudah ada database baru. Berarti berhasil. Atau bisa juga membuat database dari sini. Create basi database my new database 2. Buka di SQL coba. Ada ya. Oke, terima kasih teman-teman. Tutorial cara menginstal Nginx, PHP, dan MySQL di MacBook Air. Selamat mencoba ya. Jika ada pertanyaan boleh ditanyakan di kolom komentar. Jangan lupa subscribe ya. Ini tutorialnya ribet bikinnya, agak lama. Makasih.